ade na da gate echi na waso de mia o akua SOMPA 93.1 akua mia o ewurade hubobo ye ni paboa pa ni ma wadwuma hia o jimifo be ma wadwuma hia o oba ne se wonware bie wo master ma wadwuma hia o na wa adwuma no be ma oba na kodwa toa me na me ka kire wo na o kada oba no gate achi no na sei ya me se ma wani ku adwuma ho na ya ma ho tino say me di me ba ni tena baby mlantie hene me so mo nka bi ma me e me ma bla bo na ma pim Esa tadi kula fena tadi atali se Mrs. Tadi ana bitwa so empapo atadi o mlantia hene me ni bio miti a metwa nya life ntina metwa o na ma miti mi picture se me bag mu sisi a aho kire ntina ma yi miti ntina me dia bedam mu no na no me ba wa hene yire na ma me ka sika koye ya na me felisa mesra de because na zanfo aba obi be ka sa me boa mo de mo no mo kanya wale asam na meka obi a me hwe ne ba se dana me timta mo so a yen sa me tua ma me biem obi a me hwe ne ba ne papa m kura wasanka ales na go sanko han dan no na me de akura ne tinim ni nyina mabusuafo anyimi amma me nyi wo boboni ayeda obi a otie bi bia on kan tell me maame eni me nua comfort se me nyi obi aboni aye e me ma da woro ma ntina mlantia yen be ti say ye mlantia yen mo ka bi maame e me ba bu mi kwasi ache oba bia no mo kra ma mo pamade no ya na mpese mo pam kabasta bia feli suru bema na nko ba bia obu nsa o maba abre mu bu nsa na nka wapam kabare bi na kabano ye feli suru bema he amema nye o wele wan fa ibeni mama so nye o mu nyina na enye nenso dodo ka bia no na sa na ye be ka no se ka se nipa nya na nye nipa nyina na enye na abaya chichiro wire na wo bokura de me mai me wu me mlantia yen me ba bia kan dada me wu me banto be makata so da kafa mlantia yen ma bro e me mama me die mia e me mama me die mia mo hwie o me de Alex kura na na sev no mia no Alex ne de ye be kona so dem ho ba bi we dikin no wada so ye wada so ye se kura de bia ya promote no ba bi kura wanya elder na tuga bae tuga na di kan bae tuga ne ba panyin na chi ansa na Alex ya kana shame na ti ko ayese akon ase peta no ono so e bae oba wa brewu wa bre pa yasem wa de aba na wa noa wa de baye ne sa ana wudi dwa kan ho sardine no ne no entosi sardine dende mako no wo box no de kan ho sa ye ni me hu bi da wo de bre me de bre won ko ana me ko an wo de bre me wa mo edi anfra obi ani ho no ma obetimi resolve just was ask me ho me catch no sa o mo asa mo ajeje wa no a make cancel bit of memories no o menyeje man mbusa sa na sa na te de na ipamu ya ba na ipamu yo because also we dey mass mate ono so kro bere me baye mo na ye ti wa fa ma na ke edu yire e de aba and then kwa so wa rescue aboa ana me ka se bia crew no na ana nye crew okay me pa cho we nye crew okay nye crew asem hwe okofa crew abam nye crew hey we imagine me ho okofa crew na abam zisia hwe this no be crew be sengre yawo rade iraho rade ye aja nino azeda
ya matiefo nyina akwaba edeba SOMPA 93.1 FM SOMPA TV ene other affiliate radio stations efa sa adwumade we your friend is a healing point ya de bro me menda bia no abra donko abo ekosi se no mienu ebebo na ene no yebenya extra 30 minutes aka time no na ni nyina no efa yapomuden eho said ye dae no healing point ye bia ya ye shia Saturdays bia no na yesua de efa yapomuden ye kaka ye ho fa yapomuden ho enti ene so saa na ye beye no ye besua nyoma bebre channel say last week no 21st clinic at the free treatment at the bread amount for baby I will be now ben your branch bia me sure say when mo bia na say wan kasa mu koje ayarehwe free abra went to yeska bia and wenti and then ye be bia akwanya no at the amount na wa when mo bia okọ bie ana say winim wan kasa so na wa baby and e bia last year akra went me last 2 years so baby ye pese agi feedback from ho na ye hwese ye be koso ato aye ana say ye be hwese boa na say eboa aha e bia na de na ye no kra na mboa na ye so yare ho na afibie ye for the past 7 years ni enti de ye be agi feedback no free amount for ho na yetimi ehu se ne enwoma besi bia ko sha say 21st clinic yes yatika expert na fa sa adwumade we unyina ho ka ya ye de bro me da bia na yankopon ya adoma Sunday eye kwasiada enwumre 7 pm ye de repeat e de bebro enche bia ye beko na akwa health news of the week eye apomuden kase ebo a wantene na watwini mu no ana wanya mu kirikire mu ye no ye bebo ne tofa na ye de abro ne nam se na ye wo extra 30 minutes intino and me newscasters no mu yetu me newscasters no mu yetu ya mo de health news no e de bebro so ankate bia na ye be 3-4 stories and ye betime akobe se 10 stories mu a oh wa mo mi sem kra ma me bro health news of the week no maku du na me de bro ene enti no baby a wo bia no nyabotre pa na etna wo TV no ho na hwe na etna wo radio no ho na etie ye in fact said the MC afo sie de MC tofia kwa minim sene osini o makasa afa de bet de ne doso na ni nyina mu no betimi afre ye wo 0540 311 311 0540 311 311 and your 21st clinic your number 0540 311 311 yare bia e hawa wo pe ho nimde wo pe ho nsembise bia na wo pe so ba 21st clinic ye branches ahodo ni bia na wo pe akwankyere no ba bia ye wo pote esan se ye wo kufuridua ye wo takwa ye wo boase ye wo enkranza ye wo tema ye wo kaswa ye wo baby bebre enti ufa no man over 15 branches na Uganda hamse ni nyina se ba se ye ba besomo mi 25 number na 0540 311 311 0540 311 311 na waba na yetimi ahwew say ye diabetes say ye akoma yare say ye woto ase na nkasa na twetwen me free woto ase na fa osisi achi na besi fom no on nerves no say ho ban fom so a eno na ya ede siatika ne ba na wote ya osronko oba ye behwa ma afi prostrate ojonso emaye ojonso emu ye oya ojonso a na wote ya ojonso a emu ache jonso no kra ne ban tentem ni nyina na ye prostrate conditions eye mema yare no no oba ye betimi ahwe na ya boa e ma so jonso ho problem bia no so e ba e ma ojonso no so ote ya afi matima na jonso tentem ana woni ne ho kafo so di ehyem so a na ote ya sa problem ni nyina no de ba 21st na ke betimi ahwe na ya boa e ba na enam yare ahodo enam yare wa bia woni bia syphilis gonorrhea chlamydia say candidiasis kra wo de ba e betimi ahwe na ya boa kwan stronko so ye nkyerɛkyerɛ ewadidie mu stronko so enuane wo se wudidi ense se wudi ye wo proper food combination wo nuane bi ho no ma yedi wi ayendi wo nuane bi I think say that we say shada ba na ye be kyerɛkyerɛ proper food combination we nye blood group de no ye mo ye blood group no you know eno no mi nim ho nim de but say aduane aye de fra aduane bi aye mfamfra aduane bi wa wudi wi ayenkodi the other one was see it me pedako na ye kyerɛkyerɛ afei guidance ankasa yo yara hodo bi ho no ma eye wa
and na position bi won ma ye na yes ye wo yare bi wo ye wa and na bi position bi wa ye na and ye wo yare bi wo ye wa wo da na position bi wo itime bua wo te se obi a na chi kasa ye ne ya pa ana wo sisi yare no wo da na chi twim ye be ka so wo da ya no na do nsan so ada ya wo nsa chi ne begu mpa ne so afi no wa stretch mu why said wo twim mu no wo yes and we brief in because e be kan say wo be twim from akomu na wa hodum from no for be say 1 minute 2 minutes na fu wagu ahome abasa wo yes and to us repeatedly a yawa woti wo wachi bremu spinal cord ni mu no ana say ene usisi ni mu no ni nyina no ebebrase ti yes and chechiro nyina no nya time e de ma wa bra wa ba ye nchen na yare bi ana hwehwemu bi nti wa be kan yensa no ye wo kwan ahodo ne nkyerɛkyerɛ bebree a de ma free of charge ɛno de e ka ne sɛ enka ayaresa no ho nti ye number na yɛtu dwa no na wafrɛ anytime bia na watimi aba 21st screen na yɛtimi ayɛden ahwɛ ye frɛ me Dr. Blessed Foster me na me di dwumadie ho chiame daakye hema ama Dorcas ɛwɔ ha ana sister editing so aba bɛka yɛnsa wɔ ha me sɛ ne yɛkɔ mo nkyɛn no more the health news of the week no de abrɛ yɛn your TVs ni bi adundum ti ama me hu me left and right na ma me nkɔ daakye ma hɔ na mem ni nkan emma na kwa ba hɔ asa ɔmo hwɛ the other person no ama me daakye ma emu akwa ba pacha me Jose megidi sɛ wo ho yɛ na me adom bibia bɔkɔ yɛda nyankopɔn ase na bɔne bia nso ma wakwam pacha dari ahoɔfɛ no nso de still na mame enka we sɛ wohwɛ matalia me hye ya ɛyɛ BJ designs ɔno na meka sɛ menhyia ne da menhyia na wode me de na to so nti wobɛyi tɔfe akwa ne ɔma here de me de we na mepɛ no me na media dance na wode obi foforɔ de na ɛto so ti BJ designs no ne ntalia ahodoɔ apempa ma me no ebinie utim sɛ ɛfɛ paa yɛ Facebook live ni TV no wohwɛ saa nso ana de ɛteɛ sɛ wohia sɛ wobɛhyia no ansana wapam ataleɛ no ɛde ama wobɛpam no kama ma wo ama baabi a wo biara no wei mehyɛ dudu Kigali na nya asɛm ketewa Rwanda fo ni nyinaa sɛ wataleɛ no ɛfɛ ɛno nti friend was 0243 bacho number no 0243 20 31 44 0243 20 31 44 0243 20 31 44 bacho my crowd wa dachi ma say dem din kan no and the health news of the week no more time enti munya abotre na munchechiri ma madam edit ma me ma won so wakwaba Famra SOMPA studios dog mejo so ho na yefe me ho yefe ho na ojo samba e ofi ha ye de yankopon ase se me ho yefe na wo kan wan fancy yankopon hira onye won so kese amen dachi ma yes starting free honom health news of the week no de ahin na wo didi nkan ma ye okay doctor me da se panse wa ma Mr. Akonya we me fa djuma de we so chia SOMPA TV ahwefo ena SOMPA 93.1 FM atifo ena SOMPA 98.9 FM osunyane ena radio stations aka amuti yen ka free bia no ye de nchia sonko ena ebremu apomodin kase ebo no ene de doctor amaye more time enti bebi a wo bia no frɛ wadamfa na se wunua na omet na TV no ho na se radio no ho na na me sister edit wa ha ye de apomodin kase ebo no ebremu. Okay, na ebusua bio ye kai mo say ye demo live e wo Facebook and na YouTube udru honoma ye SOMPA TV Ghana frewadofo frewunu bi se omra na apomodin kase etwego Ghana ha fanani na eni wiase no ayaboabo no ye de besomo SOMPA e wo SOMPA 93.1 so nene kase no nsema wo betie no ebine apomodin ekuo abanya pase omonhwe yeduane ene yenu so FD ede abasobode akọ ama esukufo omo menya krobo nto aso suku ni mu na nienti a omabọ no omabọ kese no ene yebehwe na ukopiem ewo Ghana Medical Association nso a omode nhwehwemu bi aba
na hwehwemu a omode aba no so yebedo mo siko na yahwe de omode abetudwa 21st clinic nso ye akunafo program na otwe twa mu no ye de ba branches na aka ni nyina branches bi a woga na hanya over 15 branches ni nyina no 21st clinic free screening ema akunafo nyina no so ye de ho ensem ebeba na emma so omonyem omonko antenatal na omonya applications bebre nso ewo mo nyinsa ni mu akonto no so ne de mu enchemu nso bebre mu abusua ye free kase no ase na ye free asede a yenkɔhya ase ewo epoye mantem ehonom na aban apaw FDA na FDA nkrabata ba kon a ewo epoye mantem no na omode abasobode sronkokra ama esukufo a omo menya krobosua entoaso sukun na omo ka kyerɛ mo sɛ emmom eba no sɛ yɛntwe mogya de a omo yi A1 omo ahokeka eba no sɛ yɛntwe mogya omode kɔtwe mogya no eda sronkokra na enam so na kasamafo ema FDA a ewo epoye mantem owura George Ampofo na okasa na okyerɛ mu sɛ esukufo ya hokeka de eda sronko anu nti senka ebeya enka maburu ni na emfasa ahokeka no enkotwe mogya no na ode sansemi atudwa ewo naano ada blood donation exercise aye konso ewo menya krobo suku no mu no na FDA and Eastern Regional Blood Bank na ekabo mu na owura George Ampofo eka ya besi so say omanfo ebeti mogya say ye twen ase a omode ahokeka na ebetwe mogya no enu nti menya krobofo enya sa entiase no na mogya de eso wonfaso papa so binya ka kwanhia eye mogya se oba penfo kwa wo so nini na eye mogya ma kokrambede ye nufumu ne kwa hospital nini na eye mogya nti sene sukufo a omo menya krobo si ento so suku na ye no yenso yenhwe na yenye dia ebroso FDA krona mu so de nsensem betu dwa se enkofa ya omo order nnuane wo online no ehun nsensem bebre aba esan se obi a wo no ma onkwohwe se ne bebi a omo ye aduane restaurant no ana se bebi a omo no aduane ne mpo enim ho ye ana se enye omako hospital akwa cheke hu se omo ni padua no yare bi enim a ewo se omo ye aduane ma ye di ana we nyina no yakohwe ana se ye nhwe ye enu nti no yare bebre aba etese foodborne disease so aba FDA for no chese se yanhwe yi na se ye tokoso oda nnuane na se ya no aduane wo ye fie ani a yare mu se bi na ye benya nti o kire se wo se ye hwe hu se ye nya food poison ana se foodborne diseases ana se food joints na ewo mmia na mo oda nnuane no obekọ akwakọ hu se ohaw bi ana se ho no ho ye kama hono ma na botuma kọ na efin ana se enwura ana se bebi omo no anwane ne kwa no omo nsiesie wo nti ede ohaw ene amane na ebrega na fo enisi ne FDA fo ede abase ewo se ye hwe ye hu yi na sa nwane we na asa na ye bedi no ye behwehwe mu ahu se bebi kra ye to free no eho ye kroja emfa ohaw bia emre enne nadia ewo hono mono mekaisa nanu ya na FDA twen krata tenten beka se ene nkrofo yusu nro ene mpane ahodo omunyintu mu nti ebehwe na yatwe ye ho afri ho eno bo ho ne tie ne ya wonte ase na ho keka no wonte ase o se ene de mebofunu mi o aduane no baby a wokoto ye no sebi wanhwe se hote ana se ehonte na okoto aduane no nti mesre se mo behwe mo ho ye na yegina FD aso ye de na mefa we entwemwen FDA ato woni ama omokra enuane eni nnura hodo efri amanaman so a omfo masoye emma FDA no enhwehwem enyintumu se eye ansa na omodi akwadwaman so no FDA ka kire mo se ebia na monte Public Health Act 2012 Act 851 sections 99 ene 118 o se ebia na monte yesa ne say senka wakenkan pa anka bi ho se so modoa wa adwuma omudi bediw no na we na osre Ghana de hyeman ma say senka be ya enkenura moto no monhwe na monhu say FDA anka setim so FDA agya to mu say edro die hote ehutwa eye ubetumi anom akoni pedie enya sa esunsanso ebeba wo so no
ebi abekwa ko hye wona na bi a otu krase ye ko ensemfufuro mu a na ye ko ema omunyema omukọ hospital ko check omu midwife bi nso de abase ema ni bebre nyema omumma antenatal omumba hospital me check hu se omuni padwa no omumma mbe hu se omu blood pressure no ana se ebu ho no krampo a ne personal hygiene ankasa kra timi affect ono ankasa ni padwa ene akra na oda ne yemu no enti amasa ne mewe yakoso ama ema omunye amukọ hospital mu wu no edoso eti midwife Ruth Sally senior midwifery Tema General Hospital na edisa ensem wo ya tudwa se wo sese oba bia wonyima wo hwe hu se wan kasa wapomodin hu hia akra na oda wo yemu no so na pomodin hu hia enti personal hygiene de wo se wo hwe ne yie na wo ko hospital abre nyina na ko check wo blood pressure se akra no so oda yie na se ona yie ana se obayi se na obesi amano no foko bo ma na oni nimdie bia efanyi nsen ho na antenatal no so onko enti midwife yi so ede abase wo se apemfo nyina ekai na mo hye ne so hu se wonyim fufuro mo na wei na ebinum bebre wo tirimo po se bi be ma enyatwo a ono no mu no kan ba kumio no bi gu ne nsem no bo nsuo gu so taa etwini ni na abenane Dr. Penny wo Whole Teaching Hospital Dr. Edu Epiakubi or your chief gynecologist asama o kan say entesa de biarada emu obi na da wo sese wo twa wo kan enro ba kumio to bibia na wakan ba kumio no gu nsem na wanu da bi oso ye sha na etwe no entumi enane na ekwan ba kope ye faso editu etwase say obekọ asupiti na dokotafo a omunimu de omankasa papa wo na omayi etwe no efro na odinsemu ni na etudwa na anu ada omoye apomuden cheche ewo sunwane na wokase etwe wo hoi wo mu obia waye ne hosofu wonfa ho ne mfia wadi wo kyewa no wache wodoa wa no wadoa enu ntiema ne masa mo wapomuden ho hia omenua tutumrika ne kọ apomudin ahye bia eben wo me de meka mfo 21st clinic and ama wudru ho no ma dokotafo no manim te ombebo papa omohwehwe widie no fruit tiri so ekopemo na ase na ne ha wo bia omahwe sebia enkofa nsunzazo boni bia emfa embrewo Saudi Arabia 21st clinic mu dia na me so me di ensem we na efri ho eba na no memenda etwa mu 21st clinic screening kese ema kunafo eni enyanka omunyanya 18 years afi bia November bia na ya omoye no na se wamba afi we dia ene na make sure say next year kai hu se November de obema wo na sa ye tientia 21st clinic branches ni nyina wo Ghana ha nyina no na Dr. Blessed Foster oye adwumadie enhu panyin no editu dwa se enkofo bebre wo ho no mo yare a Omomma hospital emecheki hu se ade sei ene ye omu ni mo mankasa de omu pe eko hospital kotutu enduro num o se wujai sa ne ma wenyina na se wote yare nka ana se obebi jojo hu se wo emfa wa for when it 21st clinic ana se hospital bia no ne kohwe wo ne mankasa emfa wo enkotutu no bia ebe ha wo da achi bi na 21st clinic die ayaresa sonku bia na ayaresa bia sonku bia ba o man mu a enya sciatica no kwa na mo hwe na mu nkofo bebre ka se sciatica no doctor de tudwa se o hwe yare bia enya sciatica ne nko a se wote yare nka ewo ni padwa ni ma for when it 21st clinic ana se hospital bia no na ekoji ayarehwe na mekai abusiafo se utie SOMPA FM 93.1 ya transmit live on so ewo SOMPA TV udru Facebook abe fontentan kase no so YouTube ni na ye wo honom SOMPA TV Ghana Healing Point na wasugusa wutie no Edith boachwa donko ni medi miniminu ya ba dachi hima ama dokas yeguso ayetenkonya so na dia medi twatso ene say Ghana Medical Association edi nhwehwemu kese bi abetudwa na nhwehwemu yi na opanyin a oda ekuo no ano Dr. Frank Srebo echiemu na okase adokotafo wo Ghana ha sei emu oha nchichemu aduokro 90% se wo hwemo pan de omo opepa ne se ombedwane afri Ghana ha sei akwa abrochiman mu akoye adwuma
na yei ana oka na osi so say omodi adokota for mako ahasan ne aduosia 360 esi ho no mototo mo no bi so mo say munya ya nka mbakwa na omuna see you me pa chaw ane yenya ya yebeko na yei ene kopie se emu oha mu nchichemu aduokono 90% awo pepa ne say ombe free oman Ghana mu akọ abrochiman mu na nanu ada ene betu odwa say anesefo a ewo oman yi mu no emu ahansa 3,000 nurses in the free oman yi mu eko UK ane baby ayedin oman ni mu ayeshi obi eko na anesefo emu ahasen omo de omo say Ghana no emu ayedin enunti omo beko UK abrochiman mu akopem me omo ho beto omo na omaye adwuma enya kakra egu omo botum na afia hyasie ya no efri opepon ebepim oforisu ena anes form akomako ahasei ako na kyese bosomi aka ne de kwa ena omoko na so medikan ko na adokota foyinso kaka omo ho de a se yanhwe ya edinsunsanso obone pa ena ebeba omanyimu enunti Dr. Frank Sirebo opanyi a oda Ghana Medical Association no nensema odebetu edwani ye twaso ana ye ko anesifo a omohwe ayarefo hospital no bebre na kasasa mo ye adwuma omo mani nko ayarefo no ho omo ye nema bebre aside so mbehwe wo se nko mani ko ayarefo no mo hwe mo nduru nduru e wo se mo time e wo se mo no nduru na time e wo se nipa ni didi no onkyere ne sa no wayi nani ama no ebi kra timi furu ebu mu nsunya eye ayarefo anase ebi nsu kra nsa anase omonan etimi eho timi etochima de oha bebre na eba Mr. Kwame Apia a oye executive secretary Emma Advocacy for Medical Malpractices Victims for na edo just say nurses for bebre anase doctors for bebre na say omo ye adwuma omo mani nko omo client ne ho no omo twito omo eni ha omo nhwe omo yi nti omo de adwuma de we ya ba se koba se doctor ni bi anase nurse ni bi show na se wonya oha bi a eye adwuma ko bi omo de aba se obe ma wo na sa ye ntete e wo mo ho se na ebe ya omo be show na omo make sure se omo be find justice amount na se yare bi anase applications bi a wonya bi ano omo be hwe na omo aboa wo ho owo se wo dale sa code we se wo dale code we ya na wo follow prompt na ubenya omo na ono omo didi nkomo star 2818 ash star 2818 ash inti jumadie no na omo de aba no nti no se uyo obi a ukọ hospital nurse ni hwe wa wanhwe wuye ma wunya yare bi ana wunya implication fufure bi aside yare na wo de kọ hospital na bosa code we ne follow prompt no na ono omo ending nkomo ye beja ide aka ne nyina ma Dr. Blessed Foster de aka no ataso amaye abusuafo mi newscasters na ye adwuma ni nyina SOMPA TV Emma Aketriapa 21st clinic say eba sciatica no every usisi mu kono a woto ase ho no ntina fa usrem ekosi wo na ase ho no ebo betimi atutu ama wo ankasa wo ho ba bia enye enti 21st clinic wo mu na ye sciatica expert e wo Ghana ha wo mu de bibiduro so ho bibiduro ankasa ene besa o yade no masa de machine aka ho yade bibiduro ka oni asa de wato machine so ya san ya o massage bi ye wi a herbal treatment yade awo no ama sciatica 21st clinic na ye expert a wo to ase Ghana ha ba bia wo mo ho wo oboase wo be ho 21st clinic wo oboase council quarters wo oboase court junction wa ena kuma senso ahia udu session so wo mo na nie dwabo so wo mo ho sunyane ni wenchi ni ba bia nkranza 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic wo mo ye sciatica expert na je say 21st clinic no 21st clinic no be 20 sciatica expert when da ye videos program Saturday na water crowd nti ama me fante no kakra da so wo na wo se me obono so background so ti beka ni na aboma na be ya ho ano no be ya ho etiefo SOMPA 93.1 FM na ugusu a wutie no esanso nam Asta FM otechiman enam Fabia FM wonkranza esanso nam Niger FM ewo adwira Kachire FM obrekum SOMPA FM osunyane Success FM wo go so Winners FM wo debi so
Radio Rainbow ewo dwabo so sanso na udu tadia Connect FM na dwumadi we nam Dynamite FM watakwa Power FM wakra Eastern FM okufuridia na afi oku FM so ewo nkoko biedu no enche biebe bia homa no na yede ama na nsem na amoka ye no me pese yekomu ba ku bi wo mu a de na wo ma short code no mi se etie phone bebre sa news we me kra ma tie news a BBC for kra nka but wona wo de ama ye ntimi pa cho meba ho no na wasi so se almost ye ko hospital ho na a doctor for na anhwe ya we mu na NGO ana se government agency ana sa no maka bom nti on ba be di ama patients ahodo to ko hospital bi na obi etieti afa ahodie because of yare a hawa na omo se yenya den se ekoba se uko hospital na omo hwe unse bu ho no mako hospital bi a nurses for no kwan ya owo se omo de fa so hwe wo no omo nya ne sa ibu omo beyi nani kra ma na enno bi a wo se wo no anase time wo se wo no madu ne se ne wo se wo ndidi no on kyerɛw ti wankasa do pe bi anase nimdi a woni bibia no na kofa oha foforo e de abrebi wo kra wotimi ahwe ne nkwa nti omo de aba se wo ye obi a wo ye victim e wo sa ne ma we hu na ho ma ba se omo fa ni justice any support ama sa ni pakui enti aba sa ye be dey because I say o dial sa short code way na wo follow prompt no okay star 281 18 hash. Nyabutre. Star 28 18 hash. 18 hash. Okay. Okay, welcome to Coalition of Patients Against Medical Malpractice and Systematic Failures in Ghana. Enter 1 to register, 2 to cancel. Na just a news no mood them crojin dachi him no. Was it tell us your first name? As my boy. Now call next one when I say now the nice wire report to any my could no. My emma a tier for near her for healing point 4. We first in Ghana. We be who can ye. But your can could no na ye mo be antro to ba 21st. So now will be tier fan with because yare kakra yare into be kutiam will be quiet no madro no be say oh adie bia ensem fata bia no. Na why then what dia ko na me say e ba ne sa dia government hospitals no dia ahwe betutum na nse ya government hospitals no because ho na private hospital wo betimi akogina na nim aye sa de no wuntimi government hospitals na yinim da na amanfo complain ase be mu ade benye se no mo na short code we ya den abade amamuti no etiefo na hwefo MC akra betimi short code na so dan ko bia aye den de attrato o hospital bi na we search complaint na wa phone so na wabo na e direct omo se ombehwe no maboa no mo de attentene na justice e de am short code ni star 2818 hash star 2818 hash star 2818 hash star 2818 hash unya bo phones all network e free we follow steps no said your person will to data na sa the same thing na obeden obeye na afi wetimi a launch complaints in fact news we there emu ehwam na dog omonye de obefa for na wa frɛ precoin ofra mo fa Samu because me hone say eno ni mom elfo kakra because zuboye ya na ese bodin hye ho wani bete kwa na dia obe report no kwa te wani so Debbie enti wani so enti a o kasa o be ka bi obi atete o do me kwa ma menyai we process na wadodo ma me woni say ukọ offices bebre including banks no or the suggestion box and comment and complaints box which wrote to ma why ne be yi the head office no never be yi na manager ne be ebi crowd tum kra na cleaner no kra ho ono so na ya opa paper nyuma mutuntum gas utumi kan je mo paper suggestion box ni inside obeyi na ndidi na damu yi nti ye nko nti we central pool automatic oye ye be ko de e was because one we ni nipa o call center ho no we complaints be man complaints ni ne sister bi ni wo fa bi eba complaints na better na enko nti me support almost 2818 hash no so mama hwe the other story na woka mama nko hamsi ansa
story baako. Gynecologist baako a owo Whole Teaching Hospital. Dr. Edu Apia Kubi. And na odi afutu kwa magana phone na say. Ebinum otiri mo pose se wotwo. Na woto aduro bi a okwan ho ba bia na wonom a. Etwene ni na ebenane. E ma ye ngisa adini de sa na se etwede. Enye aduro be a ye nom bi na ma etwene nane. Na emom ekwan a ye fa so ema etwe free honom. Eye se ye bepae wo. Na ye wi etwe no free honom. Ye nya santi asie we a enkofo bebre ebebuye. Agi yen sika edi nanso na tebia no eda so ho. Ene member bebre sebi omo de tro ene nante. Ohu ofiri ha so ye ba ko na okwa so ye ba. Aso ni bo honom kra mpo FD mpo nyintum se omo operate. Enso na omo bi omo no a omo ye adwuma. Se ye ne sana edin sunsan so obone ene breye. Na ya ye hu ni sisi a da chi bi eni ebi ho nti mema omotie ka che unu abe ma ka che wukunu obi bi asabi owo etwono ma nti ase se enye aduro bi a obenom ene be mananane na emum e operation a ye be no surgery ye paiwa na yetu etwono ase e dey free honom am we specialist o yeah gynecology na me sure say ekwa ni mo be cheche etwono isende me ade etwode me nim hunim de mama me mesrew dokuni ko fa ya me se siatika na bi se mo ase ko fa se bia me be dokuni pa ya na asem no ka no ne ka no specialist ni nim de ne ba bia ne se ne sitie no ene si no si ho nwoma no ne ka no eno ano no obi susu wo ada way of dealing with the human health or susu se ono sutimi ko benemu no so obi henia na ebe kese where nipa no na nemu ebe kese sandia the last option aya na ye surgery always be an surgery near the last option even the doctors no crombe try say ombetimi aboa with medication na ko ba say entimi am wan sana doctor bia pese obey surgery for any condition bia nti heni ana hyase no we ni mo no na nanom no na mrofo no be papa ye no omu yi heni ano kakra especially omu ni ntama na no ni wo fie bi oho no ma wudura ye yi enye yi ana enti na me ka se me no me se da ni etwo ase bebre dog ya no dia to baby enti no de nim se ye kese a heba bi herbalist bi o kan Rebecca show se we de fako na ye just like said ye fibroid etien fibroid ye kese bebre a wentime no madru amana shrinke e wo se wo ye surgery dachi ma also now we can about 21st clinic screening no na odi wani bu anipa do se na yitimi ehwe omo free treatment e ma ekunafo no odi wani bu ana se wo branch wo nko ampo a 21st clinic Kumasi branch wutimi hwe anipa do be sen nkwala ewo mu yesen orphans ne yesen mrewa no conditions omo de baaye no so de na na dos na yes yatika na other conditions munya old and are returning widows are maba previous programs ni bia na ebi baaye ebi mu baaye na last year no omo baaye ebi nso baaye okay and na this year ni ya hyedan nya enkra omunya nya orphans no ya nya no bebre okay na mo mpanyifo na na nya mu and na dodo na nso ye siatika no say omo to ase atwetwe omo no bu okra so ntimi nyina ho na sisi ya na ya bi so ye sisi ya repa eno na eba kese na munya instant healing. Oh yes, yenya bi. Instant healing no. Yenya bi. Yeah, it is a miracle no. Yenya bi. Wow, na no your condition be na. Yenya bi. Ono si ni sisi ye ne ya. Na ni sisi owie ya oba opido no wase wo huruhuri no ye na emi ho atomi. Timi na me bon pa se wo se na o si ye mo on sanko. Frefa yare ni bi asa. Ensa ma ko huruhuri abrewa. Aya no wagina wo na so boko ko huruhuri. 21st de oba untimi fa yare ensa ko fie. Oh, nti akunafo ebi na ye hwe omo was free so. Na yesimo ntimi amo omo aduane ade ntra. Afidie. Yasem. No me. Ye kan kesi. Mranche hene se ayedin de betimi aka. Na ye chiu se usu dia obi a ma usu sa ayedin. Anyway, say afena wutie ya healing point na ye de brew na no said ye na yesua de at least ye hu bibi kakra fa etwe ho henia ana yasanso nya short code nipakuo bi ne mpacho henia we ndie ubeye fiso ubeye fiso viewer discretion
Kura mi hu bi da. The polythene bag, where the polythene bag 2 cedis. Enya polythene bag. Obey your free so. Na viewers discretion I advise them because yare na ya. Nti obi obi bia no ukọ hospital a mfere ukọ ya be hwe kama na yetimi aboa. Mrante yen say papa bia wo heni ade ne ko ya doctor say nurses for ni siesie ne honanka omo hwe no na nurses for Europe papa yi hona omo so heni anim na omo atimi omo so mai na be ma penyin na wo soro na wo say papa den wo yare heni ani bi wana o no raba heni ani de yeme ase heni ami srewa mpacho yenye sa wa hanti ma ho kwan de hwe wasemati nese ne ho den sa ba o sa be ye ni e sis papa ahwe na adia sa ye eja ba dog sa yare ne ya o bia yo da o me hu obi e bia ya o sa ka no kra na ne ya o so onanti ana ne nan ni mu ekeka we na ma de no papa yes me hu bi da o betimi e de o mama ne nduro ni kotimi bia o di buboma na o de aye etwo no na papa nipa yare o asem uhu no hospital na fie mi ko fie ko hwe nipa no in the capacity of say na busuani ana say ne ho kafo ana ne nua ana say nurse okay any na che say yare no yade a ha adwen na nyamoma because nipa kra wo ye kese a wo sere etimi na wo sha tale hwehwere atwitwia na ho no ma wotre enti no sesade we so ho e betimi aha adwen na solution wo ho enti we ndie enya ade a ha adwen anu amukura yenkum enti na je se enya ade se wo ma uyem ahwehwe wo ho na no kra no wayida wakwa akoyi abama wakọ akoma ma ye surgery ye free na foforo san bae ne bia na first one mo anyi ne okay say omo ya foforo etimi say anyi say the five body ya mi say de nim ho asem de ba mi nim say de ne de ha ne bia wonkoyi na mo gide say nsa ma bio anya sa wate say dachi ma say adu koyi grebe san bele ne da se bo a wonkoye no misro ebeko enti 21st clinic the free screen ne ba ye hwe nkofo bebre in fact takrade from buy no mani age ho na mekoye adwuma saada enti na last week mo hu ha na school fees ti ha na free screening there be 21st clinic yenye free screening yenye bi krada yenye free treatment. There's a difference between free treatment and then free screening. The whole Ghana 21st clinic one a free treatment just say so who hu doctor wa call lab akotwa scan agi nru akoye massage no o polybaga wo nrogun bibia na e completely free obi en ho no ye clinic bia ni ho no clinic bia ni ho the last time me hu bi na kra ye NG wo bi ne mrofo doctors bi na mo be ye surgery mo ne em se mo ye crusade ana mo ka ho no mo be ye otechima na me hu bi ana nundro ka ho be se hospital bi pa se o se ne ono no de wiase aye ya ye hu wiem ya ye kusui no se o san so de dro ne ba be che o pa de bra e bi si da anti 21st can yes ade we for 7 years nie na de aye de ne se omo aya ye hwe omo no mo san so eba no annually bia no bo maso mo kan se oh mo yare ye sere musi ende nka ye nya no bosumi bia enki ye pe na me ka so okay ye be wa kwadwen hone ahwe se bosumi bia de wunya because kwancha de efe no sika ya na ye de ye ntie tore bia na malaria na afabra na fesika ka ho na ye nhwe diabetes na yare bia ba na waye na we betimi ahwe se betimi aye twice in a year na etimi aboa na behwahwe yankopon me ho ahode nko ade a yesoso yebetu ho anamon enti akasi madunum na yede dwumadie no abawiye healing point na abawiye woni mo bia oba program ni bia na free treatment no last week o baby waje aduro na wonom ye no akoka yare na ma yare na yekese yete ase pa etimi sisa oba frame ni ahwekwan de befa so wonum aduro 3 days 4 days yare no ko problem bia ni ho wono kwa no ho na atowa no aduro na yede ma obi a wotua sika kese na obi a obe jika de koye lab ni ade eno bi
ɛna yɛde ma wo there's no difference wa na oba yɛ dada we bi kura na onye widows na onye widow ɛkyerɛ no aba widow on say dura na oba obeto no ɛno abi na yɛde ma yɛ nyɛ sɛ yɛhyɛ da yɛ duro different bi ada bi ɛno nti no ɛyɛ bie phone lines na ɛde ama wo sɛ hwi ba cho di kan fa to TV no so wa ansana yɛde ato na yɛde to to bia na ɔmo tie radio na tie friend ntamkyen akyirefo no enya entimi mmon remu nti wa ba bi da ma yehu feedback ne se na sitie ebi kura na yɛ dada o ya be kan radio so aka TV so agye no munyam no kɔ amanfo kura hyira yɛ dada ansa na yɛbɛyɛ enso so no wo ba yɛ no na akwa bibi wɔ hɔ ebi kura na wunu yɛ de ma no so problem bi eni wɔ sɛ obɛka ebi nso a na wo so kura no yare no a wo de ba yɛ no onu maduro no enhyɛ da enko so bia yesa nyina no betimi afrɛ yɛn ɛwɔ 0551 931 931 0551 931 931 0551 931 931 and 0548 931 931 0548 931 931 0548 931 931 and 0551 931 931 sɛ oba adwumadie ni bia na wafrɛ baabi a wo bia woni mo bi so oba bia ana wo testimony bi ya wudi a na wo so watimi mo friend dem say ni radio for no enti sehwi ne mikro mu nkranza asimfo su fo ni nyina mo friend number na wo TV no so no 0548 931 931 0548 931 931 na 0551 931 931 ba jo di ba bia ka za free hello eso Techiman pacho yetio akate when class e dumo e asemu bacha odi be bia ka free oh Techiman pacho yetio me bacho yetio hello bacho odi be bia ka free I'm free baby at bacho ka free fine because I have baby akumeni I'm pacho yetio when I'm coming maybe that home on network no mbajo na say time be na be den me say na ya really am ti almost be 40 years na we no more coming time mo dey na me dey be o mo ye no kan te time mo dey be o mo ye no no it's one of the meeting and about it okay unfortunately no ekunafo ma enana ye de amomo ekunafo ma na ye de amomo ba che odi ba bia ka se free sem na ge bo se free se bodi ba che yeti o ba che o me tie no ma ahya che na ma tie chiri na me tie se mo ya na ma stress na so be ni mit na so be fit na I said you should be na meeting ada ya o say I was fine to say the my so of time na na said then sir. Oh hello oh so number 1 okay bacho odi be bia ka ze free ya eja takwa bacho eti o Kete me keke doctor say nurse wo mo ya announcement say ekuna fombra no de ti say no mo say we obam so yire wa utime ba enso mi we jan kwara nan ya ma me ja me bua mu na ja me ko hospital wa machi ko ya me kwa me nyu ma ya si wo 78 years ko ya e ma no keke say next one keke say be man town na omma msame kibaye ni fataki kwa na mbo taxi kwa na nisho ni best shemo ya monkai mema no kaka yen twiki na manu ya monkai musia ni nyenye juma ya monkai bajo odi ne say ni the smiler ni takwa okay bajo jina so na yen fa last number na yo yeah be friend na ya show yes
And ben no cranny cremuna yankase emema ho ene de bia e kan nanso enam so afa taxi akọ na ahokyere so no ye be frɛ manu nsi na on be frɛ na mama oda obeba na ya frɛ why Yes, sir. Doctor. yo asemu pa jo din be bia kaza free no man ka tie nya no man no ogyina so okay enti ye fa papa ne number na yetimi ene no edidi nkomo ba obet ma frɛ 0551931931 0551931931 0551931931 pa jo din be bia kaza free akate ba jo din be bia kaza free 0551931931 Me kasa free, nya tene ase. Me ba jo kasa free. Nya tene ase. E wo fine sa. E wo adi ukọ sunya kwa no so dry PT a. Awa branch ni fasi sei. Ah, okay. Ba jo nya tene ase. Ye ti o. E wo sunya kwa no so. Na wa branch aban fe. Me bacha mi baby. Me baby na ben mo bro no. Me bacha ben bro no ye. O ben mo do na ye on. Ye doctor ye. E do ase. Ya mi shraum. So wa gino ma me no mo. Mama wa frɛ radio so da. What say? Wa frɛ radio so da. My friend, my friend and I know. That's all I'm saying. Come say the America. You. Call center or yate. Yate, yeah, that's a pa. Me ba cho frɛ na wo dum o TV no volume no. Wo dum na wo bete yen kama. Ba cho unso di ba bia gaza free. Ba jo di ba bia gaza free. Ba jo dum radio no kra. Aha. Okay. Everything you fra no wadum radio no. And I TV no volume na no wadum no beti enka. But you did baby akaza free. Hello. But you did baby akaza free. Hello, we did baby akaza free. Make Domi Abraham ba jo eti o. But doctor, we dey miss. You will pressure draw. But so you say hospital, where more pressure through. Maybe I will number, but infections will make a 72 years. I had to say to me, say, kidney. It will sexual case. But my cheese, my bar even, and some of these herbal hospitals. But remember, woman to me, Papa. I don't know. I mean, a person will say, because you say, who call hospital, you're more a growing baby at the offer back. But too far, but to a diabetes and so what fast you. But to I normal. But herbal medicine, may see this are bitch me. So, what would you be calling it me bois? I'm a baby, a friend, and you say, and say a kidney, and say a dear, pressure we in your back. Yeah, and then. It's a matter of the way of the bank. It's a mission with me, diabetes. Because the prisoner, the different but on the car, if you look at the pressure, not that the pressure. Pressure, we say, 3 years as far. In 72 years, I do him, so probably years. And then early morning, we talk of joking. We say that it's me come to that's never done. Not like that. I mean, you are the cross. Open your good, you shall read this. You shall be the book. That's over to you. I want that. Listen, I said it. Nice, all the near on and off. A bar, Neko, a basro, a bar form. Not a job. It's a no. What's it? Domia fine, and pass also Domia Bran. I say, I have for the end, answer fine. Hello,
Bajo domi abra no wo district ben. Joso. Oh, okay. Bajo jina so men kate no why? Jina so men kate no. Chama nyabutre ne fa ne number no mame. Jina so. Ebe fa la scholar na ya de call in segment no abawie. Bajo di baby akaza free. Bajo di baby akaza free. Bajo also kate no. What you find number no? Bajo di baby akaza free. Bajo you free me any. Okay. Bajo you free me any. Bajo you. Aha, me can say free come Cape Coast. Cape Coast. Oh, okay. Aha. Mr. Anam person a friend and about my boss with free when you palm way my man no. Na secondly, so me say a band a fine fibroid no so no saying it here because na me wife when they na hospital dey free ye na say ketua bi wo ma fe on kra wa fed up. Nti na me bisa say ono no wo madina nti say wa me say dia ko poli dia na bebe yen what's why a surgery be that? Or mom or that, but why surgery any pain? I'm a sound quite a doctor and didn't say me and see it be asking them debris. Now, why was say? That's all water. I see. Mate, Chama find a number no mamma. My hoodie be. It's here for now for Mahana a day healing point no AC. Say nipa ba kopena or ye real testimony or the bray for program na ye no. Do one be na ka chira omunya yanko mbewura mu. Ye bre no so aso. Ebo 2 pepepe ye be sore so na ma menka asem bi nchira wansa na yetimi akọ. 21st connect ye hospital ya hwɛ rowa bebre na aya na yempese ye betoto yare ni din baako because ye wo yare thousands ene wo adasasase we so e ye nipadua yare beburu apem ene wo oman asase we so e wo so ye he nipadua na emu dodo na no yetimi hwɛ e wo yaso ye enti edi tam bia bete se yare bi e ha obia no na udimirika no aba ebia wo hwɛ yen wo Cape Coast ho Takoradi Accra ho baabia your branches are eben enti no obefa your number no na watimi aba na ya hwɛ kama oba na sɛ yentimi hwɛ ye be catch because yenko ani hospital ye bie phone lines ewo Ghana hospital bia ni ho da bi ma wo de catch them wo be bie phone lines o clinic ni begu amanfo atwa amanfo abache ndi ya hwe oba na ebetimi ahwe be ka kiro eye chances are 50-50 e be ka just we dey te say my papa fibroid ya oye e ba na si betimi be ka say chairman the adna ko ye hu ni say yen hwe ana say o be try be fufuro yen pe ntokwa bia o nti ye die hu ni pa nyeske bia so na ye die yeske bia na ye diske bua be die wie no wanu ho ya nti no baby a wo bia no ayafa ho ebeboye na ye card 50 Ghana cedis ehia pa ye card ni 50 Ghana cedis eno na woje a wo hu doctor no na ye de wafa nhwehwe mumu ye lab no so ne bonye den ye lab efo chen lab bia obe ni baby a no so danchen a ye hand massage obi age 150 Ghana cedis no ye je 50 Ghana cedis hand massage Accra your digital platforms so mo Accra we be no akoye hand massage obejo less than 200 Ghana cedis and but the same and even a more resource oriented hand massage no we are taking 50 Ghana cedis for it so nti ya yen kan sem bebre o because oka na enuan mo so adjust nyoma say what you say GRA so timi fa pe no so work nti yen sem nyina timi ka say what you say nti ya bra o say akwa na massage 50 cedi o hwe ni pe 200 da ya 1000 decide ya tax le so tu ya no work ni nyina wie kama yo wan chikre most order na chi
Kumasi ye we hwa overseas se hwi debusi your market na se odwabo so radio station ya wutie radio rainbow ne wona chipe sunyane be your original hospital main gate in opposite regional hospital gate near to your first and second depending on where be free bar na obenya first into free kromo bar o first u free sunyane e kromo bar first gate no baby a ATM card ATM boot no ne opposite pe ene wo so free ko to kura na say techiman so na eba eno ye second gate eho ni opposite na ana 21st clinic ye wo sanso na ye wo dome market ye ben heavy do building no ana say Ecobank St John's Ecobank no branch na chi ana ye wo dome brekum so ye ne Chris FM no ba bi faako sanso na techiman so no ye wo GN Bank dan mu GN Bank en kan GN Bank pagosi ndiom bank na mu ne ye wo sisi a ewo Ajenkwa FM nchen ehope sanso ana Kumasi so ye wahwa overseas ye ben Alpha Radio ukọ nkokọ ye wo nkokọ stadium atane nkokọ stadium e bi omobobo no sa stadium na ne main gate ye nko ane heba clinic ye wo ntunya du nkokọ stadium ho a Abronsan green Abronsan apentini green emu ane ye wo nkokọ sanso na obo asese ne ye wo Court Junction na so pe ane ye wo sanso na takwanso ne yewo Roman stores ni opposite Roman stores Abronsan netwa so 9 ne apenti ni green ya ye de ya ne wo mu nti wura mu a onyirai na emom no ko wura Abronsan tietie bi ase a enye ho na me kirew sanso na yewo oboas takrade so ne wo efie kuma number 9 efie kuma number 9 taxi station hono ma taxi na elodu cost net flat no sa station hono a wo fie kuma number 9 no ehwa de o kaso anso no ye wo obom road ne ye wo kaso na oba amasama ye wo kwan a ofa so fichire ho bedu amasama ye ne ye frɛ no obom road o fa sa obom road no so a no akaso besi o market junction hye ne so se sa kaso o market junctions na ebe enum na wo ho this particular one no ye market junction na ewo obom road and I say great Lamtemel school no kwan no so no market junction so usia ECG4 office kese new one pa so pa na serve kaswa fo nyina ni opposite eho na kaswa branch no ewo go so your next Success FM radio station ya wutie na edi animhwe ewo go so abutan so na say market ho tema your Roman your community 1 tema community 1 Roman church na ben STC no na chipe ene ewo nti wunya du tema center ho community 1 ho na obusa STC ana say Roman church na ewo community 1 na chipe eho ana 21st clinic ye branch no ewo East Legon ye American House nga wo akra kura de o mpeso be yira no anse obeko East Legon o faka house ko East Legon be si American House usi ya we do 21st clinic ye Sciatica Research and Treatment Center no ma location hunahuna bebre obi say East Legon de Medina me den ko East Legon abra Sprinters ne cantonment for na we say ko da bi obi atimi ba ho difference ne kakra bi enhada nye hu bia sa your number ne 0540311311 0540311311 0540311311 still na ebeko Dubai no. Yes, because you are sure say kukus can be do $1 beba form. Ntimu amo kan na doctor na odi nipa dom we ko Dubai de ada $1 no cost hu. Kukus kan e ba. Kuku na eden e beto. Nti kukus kan ba $1 beba form nti e beko. No nti no as usual yemfa ye video de ntwa to for healing point. De kan say sa yen advert na documentary we. Me ana me ye obi se me kura mintimi nka. Na me oh me amaya de ebe na mintimi nka ada na obebi mic amasa ko de no wose na nwom na waye de wotimi ento wanwa ebi si da ntimi ametimi ato opa mo mame sound no se mo wonwom no wa ha na me nkire mo se me ana me ye so nti obe kind one after the other obesua nyabutre obesua no one after the other nti usua no one after the other ebe do a December ho no ye be bie phone lines no na waye no ofie tie ni yo be no ofie phone so na ya select mo de kakra na e de o ba studio ha na afei wo kan na me hwe wano fom ya unko Dubai ni bi free ko Dubai ni fo ba ko ebro 10,000 Ghana cedis nti o so ye ne kama
enti e simple we enya den o se wa ante woni peduase a wonte ayaresa ase esono se o wapom den ena esono se o wahoden yare bia woni efire enti anum aduro wa bra wonim yare no kofa ba yenko ena esono se o wahoden yare bia woni efire timanum aduro abra wonim yare no kofa ba we aye 21st clinic yenyina so a ye de sayare wo 21st clinic no yare a amanfo tituni abrochirefo enim se yesa pa no ene yare a friend se sciatica se ye kase sciatica eye ehuma bi a efiri osisi achi se de ohu o screen so fa wo to ase fa wo nantu besi fom aya na etwetwew eye wo ya etutu tituni anajo etimi kan na ba kopɛ se de ohu na ema se wonante akakra na eye wo ya untimi nyina na so etimi ma mpaboa akra mpo wura ohu 21st clinic ibenya botre achirechiro mu wahu se yare na eso afa osisi achi ni nyina no ewani efiri ye lab emoje mu ahwehwemu bia ubehia no ye de mawo ye sanso etwa scan se opesu hu se de enyoma sitie ewo yefunu mu pesu hu se akora ne da ye onaye o kidney o liver o brebo o pancreas o yem nyoma nyina no etwa hu mfonyi ne ye hu adekropote a ehaw na ye wi a ye de abibiduru a ekwa anim ye hwehwemu customizing highly efficacious medications and ye de ema wo fi say what 21st clinic no ye gidi say enyoma ema ye yare wa asase su nyina enemre mu no dodo na no efri yenua ne die mu enti se duro foforo ekofa yenum akwa ewo sendro no ehotie esono mfidie a yede yehwehwemu ena sono mfidie a yede sayare ewo 21st clinic na ye branches no ahodo na edoso to be fan number ye dash screen su na wafre esanse ye wo Accra Kumasi Tichiman Enkranza Wenchi Sunyane Brekum Goso Debiso ene Dwaboso Chesemfoni a wuhu nyina no every 21st clinic frɛ ye number mienu egu screen so na yenchro yaso ya eben wo se eye akomayare esichire yare otu asintini atwetwen wayase etutu typhoid ulcer ayemkro oboa no ehyehyew wachika se no eye wo ya etutu ojunso ntentem ohunam nyina adwa o se de de mokwa ye ohono kawakoma tuyem frɛ ye call center for no sisia ewo 0540 311 311 0540 311 311 and 0546 616161 yebejo so nchechiremu ne branch na hodo de ben oni nyina no yebenya abotre na ye ne wadi nkomo se yare enkoa na etete wemu wani njia misro kanwakoma to yem esanse Yankopon edi 21st clinic Abril say be you were free amane ne atete oyewa ufam efayare shen so say yewo Accra Kumasi Tichiman Nkranza Wenchi Sunyane Brekum Goso Debiso ena Dwaboso ye adwuma fridwada edi kwesi memenda so wani gye ebibiduro ho nko ade a ene na eye 21st clinic ana clinic of your time
Akechiapa, SOMPA TV.